Nanglitum non ta mathanon, muni ve ta mathanon, ningkan thom square ra, kethom kepek ke la longlo, la longlo, la longlo, la longlo, la longlo. Aphrang meeting kedo ke, hem mare. Pini meeting kedo abang ke, suri kethom kejang hem si dolong ke pini ke di. Ningkan thom square ra kethom ade lo lata. Oh. To alam. Kejengsi hu Taralangso abang pute atovar ngiru thomak si do. Di. Non ke Taralangso abang pulote, kalo. Kurlai ya, kurlai nangri bichar ko, alam lo. Ningkan thom square ra thom, itum ale lo. Lahai alam abang itum pini abang ke. Di mona kopo. Pen choro nangpi abang ke, Karbi Anglong Autonomous Council kasolai angbong keklem angbong kedamtang an atum ta klempiklo, klemlo. Kedamtang non kedo abang masi ye. Alangli Karbi Anglong along arje nangkapachirang det kelang ta ilulo lata ningkan thom square ra kethom angbong ilu lata. Lahelo, lahelo do tu. Kado ephan ta neli pini ani. Dunini lo lapen. Pini ani sonson arni abang ke. Abang putin ta itum ning cheprong nangpo, kelong ani, tumu ani. Abang putin ta ephan keklem ponji aphan itum bol puri pon thura nangpo. Lahelo, kado ephan ta neli pen suri suri. Pini ningkan thom square ra kethom. Ilitum arni keme ari athakon nanglitum papa jadi ilang tidak passing ton ko. Kardom. Ilitum kachinghon manpeng kedo Sir Rupsing Teron, Honorable MLA, alangliphan akiro piparpiklo. Pini dak kachetong arat do-an aphan jumesen ardi doklong lapen kadokave aphanta aning parong ponchen thek. Lapuson alamthe kejai ponpo, alangphan suri suri akachoro pajirlo. Lasi puthot itum lamthe arju pon sinang, itum man kedo Honorable MLA Howraghat ST LAC pen, itum Sir Darsing Ronghang, alangliphan si non apor pipon-iklo, alangli pen le itum lamthe arju pon nang. Pini arni keme arni, ilitum pini arni asonsi Karbi Anglong a-District Council, ilitum amahang kapathek, lasi pini meneng an ke ingdeng 73, labangso angdeng ketalon pon Taralangso along pini Serkaling Auditorium Hall along chetong pon rapet Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Karbi Hiromoni Doctor Tuliram Ronghang akehai, nelo chetong pon rapet Deputy Speaker akehai Doctor Numal Momin, non alangli barelo, nelo chetong pon Diphu MLA akehai Bidya Sing Engleng, Rupsing Teron akehai Baithalangso MLA, pen anpar Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai atum, MLA akehai atum, pen man theparpi Karbi Alecho akehai Rongching Ronghang pen alangli ri asangho habe lendok pen komar atum. Pen anpar Karbi Anglong Autonomous Council Departmental Board Chairman akehai atum. Pen anpar Karbi Cultural Society, Karbi Student Association, Lamai Lamai, pen nanglo, pen nanglang, Karbi akhei along, Karbi akhei aphan kejapon asongja sarpo akhei akheipi pen pini 96 MAC amosti pen kevang rong rup rong asar rup asar, ekal kamar nimar ni lapen riso ejang bong umar atum. Neliphan jo, Teron sangho kethan neli ta ining deng samjelo lapen te kangnek ta ingnek dun he. Alamthe abangke, kangnek abangke, kangnek choi kali. Tangte kelong ining karong kangnek lo. Ahok alam ke, masi alangli ta aning kebom ingnek lo, masi ta ingnek dunlo. Si ahok alam lo, hai lo. Seta ilitum, amonit atum, kethan ta tinire, chimai ta tinire, pini kechingki kechethan alam, pini dak Taralangso along kedo alam, pini dak Sertalin, Kulbi, Hol, all Assam pen ta akethenei ta ahul along si pini ke ingdeng 73 labangso Sertalin adirang si piponlo. Pu ahormu abang ke ardi pithekthe. Kosonsi kelonglo laso ahem. Kosonsi kepeman unlo laso ahem, bikin kerang kedanglo. Laso alam ta keklem atumsi chechini apot keklem atum aphan itum honman pithek nangji, ardi pithek nangji. Bisar alam phurui kitu khian. Inghor isi aphurui longdamlo, inghor king lo tangte, hala phurui kitu thek abang ke angtong ardi dunji ke. Ba, ko phurui kethe kita. Konatsi tukdam ko ba, u he kona, nangjakong u he. Athe phurui tuk abangsi, inghor isi aphurui kevanji aphan, ko-an chepaduk nangji ma ke hala phurui tuk abangsi chini. Lasi itum pini arni district kepalongdun, halabangso district kehangdun pen kepalongdun si chechinilo, ko-an chepaduk si.